Tere, minu nimi on Allar Veelma ja tänases videotunnis ma räägin teile sellest, kuidas võiks lahendada siis ülesannet, mis anti siis 2014. aastal abiturientidele, neile, kes siis tegid laia matemaatika eksamit ja tegemist on siis viienda ülesandega esimesest eksami osast. Eksamiks ettevalmistamisel loomulikult ma soovitan teil kasutada matemaatika tööraamatuid. Neid on võimalik osta Rahva raamatu ja Apollo raamatu kauplusest, aga neid ilmselt saab tellida ka kooli kaudu, nii et kui panete rahad kokku, siis saate kindlasti odavamalt. Viies ülesanne. Selles ülesandes on te kaks osa, näete, kõigepealt me peame lahendama ühe eksponentvõrrandi ja teiseks logaritmvõrrandi. Nüüd alustame siis eksponentvõrrandiga. Neid lahendamise meetodeid on siin väga erinevaid, aga me võtame ühe sellise lihtsama, nii et näete, kirjutame siis selle võrrandi kõigepealt. Ja nüüd paneme tähele, et arvud 16 ja 32 on arvu kaks astmed. 16 on kaks astmes 4 ja 32 on loomulikult kaks astmes 5. Ja ruut juur tähendab ju astmenäitajad siis 0,5. Astme asendamisel astmenäitajad korrutatakse nii, et näete, saame kaks astmes 4x liita 20 ja paremale poole tuleb siis kaks astmes 2,5. Nüüd, kuna astmealused on võrdsed, siis järelikult ka asendajad on võrdsed, nii et näete, siit läheb asi nüüd väga lihtsalt. Ja saamegi varsti kätte x-i väärtuse. Ehk siis miinus 17,5 tuleb meil jagada siis 4, nii et loomulikult see jagamine meil raskusi ei valmista. Nii et saame siis tulemuseks, nii et kui tasku arvuti võtame appi, nii et siis arvutage kaasa minuga. Sellepärast teeme väikse pausi, siin näete miinus 4,375. Ja loomulikult nüüd tuleks teha ka kontroll, kuigi eksponentvõrrandi puhul ausalt öelda sega siin praegusel hetkel midagi nagu kontrollida eriti ei ole, aga see kontroll oli seal enda jaoks, et tõepoolest, et ei ole välistada sellised tobedad arvutusvead. Nii et igaüks teeb selle siis ise. Pange x asemele siis miinus 4,375 miinusega ja vaadake, kas see vasak ja parem pool siis oma vahel on võrdsed. Ja kui te kõigesti teete, siis saate, et on küll võrdsed, nii et vastus, nii et iga ülesanne lõpeb ikka vastusega. Ja x-i väärtus on siis miinus 4,375. Nii et oli tegemist siis päris lihtsa ülesandega. Nüüd see logaritmvõrrand on märksa keerulisem. Siin on sellised varjatud nüansse ja hakkamegi vaatama. Kõigepealt paneme siis näete selle võrrandi siin kirja. Nüüd loomulikult logaritmide summa teiseneb veel korrutiseks, nii et näete, tuleb siis 5 korda x liita 5 ja paremal pool logaritmi ees olev 2. Me mäletame sellise seoseid küll logaritmide vahel, nii et siis läheb siia astendajaks, nii et x miinus 5 ruut. Nüüd aga, vaat nende teisendustega on tegelikult nüüd selle võrrandi määramispiirkond muutunud. Ja seda peabki nagu tähele panema. Kõigepealt logaritmitav peab olema positiivne arv. See tähendab seda, et meie võrrandi puhul siis kõigepealt x peab olema suurem miinus 5-st igal juhul. Ja näete siit paremalt poolt me saame, et x miinus 5 on positiivne arv, ehk x on siis 5-st suurem. Ja need kaks tingimust loomulikult annavad meile kokku siis sellise, näete, see on liit tingimus, et x peab olema suurem kui 5. Et kui me võtaksime mõne arvu, mis on 5-st väiksem, siis mõnda komponenti sellest võrrandist me lihtsalt arvutada ei saa ja selline
nii-öelda lahendi kandidaat langeb kohe meil siis välja. Nii et näete, nüüd on vasakul pool logaritm alusel 2, paremal pool sama, järelikult logaritmitavad peavad olema võrdsed. Lahendame nüüd selle võrrandi 5x plus 25, paremal pool avame sulud, vaheruudu valemiga loomulikult. Nüüd vasakult poolt toome liikmed paremale ja siis vahetame ära võrduse pooled. Nii et x-i ruut lahutada siis 15x-i võrdub 0-iga. 25 koonduvad üleviimisel. X sulgud ette ja me saame siit ruutvõrrandis 2 lahendit. Üks lahend ruutvõrrandil on 0 ja teine on 15. Loomulikult me ei tohi need ruutvõrrandi lahendeid nüüd kirjutada siis eksponent, vabandust, logaritmvõrrandi lahenditena, sellepärast, et siis on meil ikka küll väga halvasti läinud. Kõigepealt näete lahendi kandidaat 0. See lahendi kandidaat 0 ei sobi meile, sest me ei saa seda paremat poolt välja arvutada. Järelikult see on võõrlahend. Ta tuleb lahendamise käigus küll välja, kuid meile tegelikult ikkagi ei sobi. Nii et võõrlahendid me peame siis välistama. Ja neid me vastusesse loomulikult ei kirjuta. Küll aga 15 puhul on võimalik seda arvutamist teha siis kõikide logaritmidega, nii et näete, teeme siis nüüd kontrolli ka veel igaks juhuks, et kui x on võrdne 15. Eksami töös on see kontrolli tegemine tegelikult obligatoorne. Sellepärast, kui te selle tegemata jätate, siis parandaja võib olla ka arvamusel, et te nagu lahendid ei tahagi kontrollida, arvate, et need lahendid, mis siit ruutvõrrandi lahendamisel välja tulevad, ongi kohe ka siis logaritmvõrrandi lahendid. Ja isegi juhul, kui nad mõlemad sobivad näiteks. Nii et näete, me arvutame välja vasaku poole väärtuse ja me saame, et tulemuseks logaritm 100 alusel 2, loomulikult me seda ei hakka enam siin rohkem edasi arvutama, meid see osaltes ei huvita. Mid huvitab pigem see, mis siin paremal pool juhtub. Tuleb 2 korda logaritm alusel 2, 10 ja loomulikult on see ka, näete, logaritm 100 alusel 2. Nii et me saame siis tulemuse, et vasak ja parem pool on võrdsed, mis tähendab aga omakorda siis seda, et see lahend, õigemini lahendi kandidaat x on 15, osutub tõesti ka lahendiks, nii et ja vastusesse me kirjutame loomulikult siis ainult selle 15, nii et paneme siis kirja vastus ja x võrdub siis 15. Nii et vastuse kirjutamine eksami töös, vaadake, see ei nõua väga suurt sellist kalorikulu, aga on väga oluline, nii et me ikka lõpetame siis ülesande viisakalt kirjutame ära vastuse. X on 15 ja sellega on meil selle ülesande lahendamine lõppenud, vaatame veel korraliselt üle, et kas me oleme kõik asjad jällegi ära teinud, et meil ei ole midagi kogemata jäänud kahe silma vahele. Aga tundub, et ei ole ja sellega on meil see ülesande lahendamine ka lõppenud, nii et soovin teile siis jällegi edaspidiseks kõike ilusat ja kohtume juba järgmises videotunnis.